Mariya Maruneviç aaraştırıcı, etnograf, üüredici, cümnä aktivisti hem politikacı. Она несколько монографий написала по материальной культуре гагаузов. Она в нашем зале, во втором зале, она вместе с Дмитрием Карачабаном оформила уголок жилища на основании научных описаний. Mariya Maruneviç 1937-ci yılda oktäbri ayın 25-indä Komratta duudu. Tiraspolda pedagogika uçilişçesini 1956-cı yılda başardı. Bir yıldan sora Kişinöv devlet universitetindä istoriya hem filologiya fakultetindä üürenmää başladı. Gagauz halkın etnografiyasını aaraştırardı. Bundan sora büük çalışmalar başladı. 30 yıldan zeedä Mariya Maruneviç Moldova Bilim akademiyasında çalıştı. O, «Традиционное жилище гагаузов», gagauzların adetçä evleri temasına görä doktor dissertaţiyasını yazdı. Mariya Maruneviç 40-tan zeedä bilim işlerini tiparladı. Onnarın arasında üç önemni monografiya. Maruneviç gagauz karıları toplumunun kurulmasında duran insannarın biriydi. Gagauz televideniyası açılsın deyni aktiv çalışardı. O yazdı hem tiparladı materialları, angılarında bilim uurunda argumentledi Gagauziyanın maasuz statusunu. 1994-cü yılda pay aldı Birleşik Milletlär Kurumunun halklararası forumda Jenevada. 2001-ci yılda Mariya Maruneviçin iniţiativasına görä Gagauziyada bilim aaraştırma merkezi açıldı, angısı şindi onun adını taşıyêr. Şindiki zamanda merkezin bilim zaametçileri bilim çalışmalarına redaktorluk işini yapêrlar, gagauz halkının dilini, istoriyasını hem kulturasını üürenmäk için kimi multimedia proektlerini gerçekleştirerlär. Örnek, uşaklar hem büüklär için gagauz dili kursları, statyaların prezentaţiyaları hem bir sıra kolverim. Hepsini bunnarı internettä hem GRT cümnä kompaniyasının efirindä var nasıl görmää.